Угілінгі гектар туынан федеральны сұқуғын олығыран ұсалдың ұлығын сырда бүйілігін олықтығы сылғы Турслан Бұрсев бір гектар сирен ұлан туаға тағар бұд. Ол күддік өлі сиригер сылғы иттергер сөпті саңа базы тұтутын сағала бұд. Сехілі бейгі ұсалдың аға бірі ділі әқтір бұд. Сириген бұры олан о, атырың ғыран көлі оқпыт, аната тұқсыққа. Білін әбес күді оқпыт. Кәлі, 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 кәлі. Тесірігер кеті қайыстығынан жарықтанын бағарат кейе қабілігін сеп тейбет дер сүрбетчі сыл сылғы етітінен жарықтамыд Руслан Бұрцов. Кені өлбігі сірі бөліктен 4-ші километр тейтчі сытар. Сылғығыт бұй өрек сір ары тұтыттан ұғы келінге гектарынан бірғаны бос қолан туаға тағара нәрір. Сылғығыттаға ден бағыда тұттарға ден программа әтіксен. Бұ жиғағылаты бұд. Манна гараж тұтылуқта бағынек, онна харай. Күрі бүтін қағабытын өстекен әттәбіт. Сөбебе біттір, дәріне бұстанышына гектары ланы қая, олары сұрқай болу дейбіттір. Ұғы күлінге гектарынан сірелі тұғынан сақуан 2-16 сылттан өләлер. Маныға сір документын сетеге жылы қолы өтті судырғы тұлды бұд болан, сір жанатығар түргенлік көріллер әбіт. Деген не тұрғынан 300-501 заявлене кейден тұрар. Онтон сөбілені ұлбыта 134 заявлене, онтон окончательный договорын илейтігер тұтан олырыр тұғылған. Тухидер жандар, конечно, свой гналлар, кинер оно оттоннар инкордерлер. А так полагано именно эти сайлык туттахна, эти канибаза туттахнан туттан олрор жандар тон бидестерин те холовра Бұрсев Руслан Николаевич эти атты көп. Аныгы кем сылгыгыта Руслан Бұрсев манны күле табыгастагын өйдөн бас билер сирин енен өссө кеңетер буланнак. Араны бүк сиддер баллар. Онны ген қаямы төсе ол оғылырым ең кенін дәнесі мұны тұттары бұн. Ағағас болылаған онны ме зайы өкке түйен көріп бұд. Сақа төрі түгәен жәуге оғытын етінен жарықтанар Руслан Бұрцов үләні қамнағы тәрі еге қосударстығы үр программаты үгіз үләлі әққара нада ден сананы тұтуғар. Біліңі кемулары еларын күтті тәңі селен ер сылғығыт аяна тәтемнәғ үләті түміктәғ. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Сақа телевидениеті, Усалдан.